Kaunti ya Kisii Eritrande Josephat Hamisi. Muyamano murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu unenchira yemo yogo konya bantu ane nabaswati aso wetanga kurwase uburwere bwa kansa yoroiboro nigo enyageta gusaba nyagetari kurwase kurwa Pink Organization ime yense ya US babeire bakubwaterana nabo busabo bochenwa ase county ya Kisii eryo kurwa bosemya nabo igoborinko bwabo sago chiase abantu murobero yoritkorya rero nigo korekana ase ensemo ya magena eyo Kabo Chiburabu imeye county ya Kisii nomurikeito Mildred Momanyi na tuwaliganiritia manke. Oborwaire bwa kansa yoroiboro asaba subati negati ya marwaire aliatangaine asegati ya marwaire aliagoita asobwango gati ya basubati. Sekta yobo chenu bakubwaterana ne kiombe gya Pink Organization korwa ase ense ya America nigo barule oboringoria bwabo sago cyase abamenyi be ward yabo Chiborabu imeye bunge yabo machoge chache e county ya Kisii. So our screening today is very simple, it is painless, and it takes about 5 minutes. And it's very, very private, so you have your own personal tent, you do your screening, and then you will get texted your results. So it is extremely private and pain-free. And so next week when we begin our treatment process, all of the women who need to be treated will be treated for free. So cervical cancer is the #1 death for women in sub-Saharan Africa. So this is why we continue to focus on cervical cancer and for women particularly, because women in the community is the foundation. Without your mamas, what do you do? Abanyagitari abayiga karabara kwegeri bara abanyagitari baito the nurses ngobe egeri bare egere na bara ubanyore amafundiso yoko bacheki na ende konyarekana una balire ko toriereira abanyagitari baito bakubwata okwegeri gwokubu yamono emashini bagotumia nigo baranyo tigere egere togendere ko batokonyetumia omoroberio yo no chigokonya abamenyi bonsi korwa ase county ya Kisii ayongorengana no MCA bwensemeyo tolio yo bwa abantu bamagena boka nigoro yo bwa abantu bonsi babo machoge na Kisii engima nonde bwensio orabo goeta arore omoroberio yogenderete osora igweri ogeriga achiche abe screened acheki gukomanyanga oborwero obomborororo nande nabuboro oborwere bono bwanyarekanira obonene bogoitabangina asichinga kiechiga chiesenjari etore iga igetororo litukolia lero litukolia la Mr. 29 23 na 24 mambi no tokara na koruga igabone tokogenda nyamache onde bwensi orato kenga onyorire nabwate ebinyinye bibia filers yeiga niga kogenda nyamache Chinga kecho nigo abamenyi baboligwe wesokia sobonge elio kolengwa ase omoroberio yo aseigo na basabira abantu baminto mochiche mwensi asobonge na ende mochekigu na komenta nayo chinya gitari cheito tuachakire gochiagacha nto abasaja ni maete bayimurunganiri yake abundo yo mo bana inche na bonta getendengwe kolende keregente ke gocha this time keregente ke gocha chinga kichiaye one jabasaja ntoje tobolia aba banyagitari abaiga baegere batonyorere program yabasaja ebiga nebirengereri byagati yabasubati bali banyora oboringolia elianga mbiyama nasinge ncho munyagitari bayikirega iga asogocha gotutumia nabangina takwera niri mwesimi tungambiyamo no naende mbiyamo netari gwatie kerengo asenge ncho abangina bachandikire kurwiro boboro bokongu yasawo ito bwanchire twanyodire kimashini gaiga chinga kecho nigo abarai bali abaikirana korwa ase chiwadi chinde batebire mbachikobwaterana elio korenta omoroberio buno yo ase chiwadi chonsi abarai bonsi tigatubwaterane ntoramo no mushimi wa Doris Donya netoko motairende na charity yabwate na connection ichiga tigatubwaterane usine yemo bono nigo yabire omogoko monene asabangina besokiria sobonge kurugaiga ase ward yabo Chiborabu ase bono bagokeire okorengwa gose okoringorigwa kwebinyinyi bya kansa asbo ase baligereti gochikoranga ngochikonyora bale obogwenya ase bali barachi gotoka babwa